Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala al-muallif rahimahullah wa nafa'na bih fid dharaini, amin. Wa lamma balagha Aliyan. Sampai sini, malam sedikit kita bubulik. Manakala sampai kabar kepada Sayyidina Ali, zalika, kabar itu, sara ilaiha, beliau berangkat ke sana, berangkat kepada pasukan yang dipimpin oleh Sayyidah Aisyah, fi jaisyin, bersama pasukan. Wa jarat bainahu wa bainaha mufawadatun, dan terjadi antara pihak Ali dan pihak Aisyah mufawadatun, perundingan. Berunding, kada bakalahi, kada perang adalah. Kadat tantahi bisulhi, hampir saja selesai dengan damai. Parak dah, handak berdamai sudah. Ada nang mangacau, han, kada katuju urang damainya dikacaunya. Laula, jikalau tidak, anna qatalata Utsmana, bahwa para pembunuh Utsman, khafu ala anfusihim, mereka khawatir atas diri mereka, minal qatli, dibunuh. Jadi nang membunuh, buhan pembunuh Sayyidina Utsman ini bergabung kepada pihak Sayyidina Ali. Amun haja ni berdamai ja buhannya, karena puting-putingnya kita diadili urang. Akhirnya muncullah prasangka ini dan itu, fa afsadus sulha. Lalu mereka merusak perdamaian. Gagal lagi berdamai. Karena ketidakinginan mereka untuk mendapat hukuman. Nah, bacanya. Nah, apa nih paling debit ke ini? Wa nasyibal, ini pengijuna nih, nih. Ini mana nih? Nih. Nah. Cetak nih. Ada anu kah? Ada hapitan kuku kah bisi? Ada karena bisi hapitan kuku sana. Nah. Gua kambin. Nih, ada barangnya anu, kayak kambin, kambin. Bisa kan diambil lah. Ya, mana nih? Kamu kah? Tuh, mana mata tuh, kuku. Nah, ya jua. Tuh. Ini ada ting, letak. Tuh, dirungkang lah. Eh, tuh buang situ. Oi. Oi. Wah, sigar banar, baingin-baingin pang. Tetap tuh igat-igat buku apa tuh, kitab nah tuh. Di situ kam buang situ langsung tuh. Apa kitab kayak itu di langsung buang. Ini kitabnya tuh. Nah. Oh, ya, betul tuh, tato, tato. Bisa juga tuh, nah. Tato ala pesantren. Kemudian apa? Wa nasyibal qitalu, dan terjadilah peperangan. Bainal, di antara janibaini, jaisyaini. Bainal jaisyaini, di antara dua pasukan. Makanya kadada urang kafir adalah sama-sama urang Islam. Ya, kayapa kisahnya ngini. Nah. Maka urang ini bubuhan nang muridnya Rasulullah. Kada kawa ai lagi lah, kita nang di balakang ini kada bulih manyalah-nyalahkan. Kita ada tahu kisahnya. Jadi napa kita berkeyakinan bahwasanya mereka semua diampuni Allah Ta'ala. Itu kita punya keyakinan mereka semua diampuni Allah Ta'ala. Mati. Nang membunuh orang Islam, nang dibunuh orang Islam. Nah, itu. Padahal parak ha masa Nabi. Nah, apalagi kita wahini yang jauh. Nah, itulah. Kita nang jauh ini, nang bahari aja kan. Kada dijamin nih. Selamat dari fitnah. Mana kitabnya tuh? Ya, Gung. Mana? Nah, biasa pulang. Hei. Jam bodoh, jangan bodoh. Keluar, keluar. Pokoknya lah, buang lah. Kam keluar bodoh, jan. Bawa, anu, bawa tamuas. Itu ada banyunya sebelah. Banyu ada situ. Ah, tamuas itu barang udah koler. Nah, kon ha. Nah. Wantaha bin nasri Aliin, dan selesai dengan kemenangan Sayyiduna Ali. Selesai dengan kemenangan Sayyidina Ali. Nyata ai menang, Sayyidina Ali ini berpengalaman sidin. Sedang kubu sebelah tidak seperti Sayyidina Ali anunya, pengalamannya. Dan keberanian Sayyidina Ali tidak perlu ditanya lagi. Wa qatli Talhata wa Zubairi, masihnya lah. Dan terbunuh Talhah dan Zubair. Nah, siapa kan membunuh itu jua? Itu bisa di luar dari perintah tak? Kisahnya tuh pernah kita melihat tuh kan, bertamu Sayyidina Ali dengan Talhah dan Zubair ini bertamu. Ini kan 10 orang sahabat yang dijamin ahli surga. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, termasuk Talhah dan Zubair ini. Tiga lagi yang lainnya kan. Nah, semuanya 10 orang. Al asyaratu mubasysyarun bil jannah. Jadi ketika itu, ketika berhadapan, lalu Sayyidina Ali itu menjelaskan ini dan itu, lalu beliau perang, artinya menjelaskan, artinya ikam kada ingatkah bahwa Nabi ini, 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 Nabi ini, ini, ini. Nah, akhirnya mereka sadar. Artinya Ali ini jangan dimusuhi. Pesan Rasulullah sudah, Ali ini jangan dimusuhi. Ali ini bujur. Nah, lalu Talhah Zubair ini menyadari, akhirnya mereka, im kaya itu kami kada lagi memerangi ikam. Kami kada lagi membantu pasukan nang memusuhi ikam. Artinya barilaan nih, minta maaf kami. Nah, waktu buhannya handak bulik, di situ ada nang mahantam. Nang mahantam ni kada disuruh, tanpa perintah. Iya nih kan mungkin dua kubu pasukan ni sudah dirasuki urang sudah, dirasuki oleh musuh-musuh Islam. Nah, kan urang Yahudi kan dendam banar lawan Islam nih. Kaya apa buhannya tuh terusir dari negeri Madinah. Zaman Nabi kan Yahudi tuh dihukum mati. Nah, zaman Sayyidina Umar pulang Yahudi dia bisa lagi di Madinah aja. Mungkin dendam Yahudi nih. Kemungkinan ini ada permainan dari musuh di luar Islam nang berhasil mengadu domba. Jadi kisahnya Talhah Zubair ini dibunuh secara licik. Nah, memang orang menuduh pihak Ali membunuhnya. Padahal Sayyidina Ali kada tahu pada ada yang membunuh tuh dari pihak beliau, artinya kada diperintahkan. Nah, ini mempertajam permusuhan. Akhirnya kan tambah apa, pecah, tambah nang bangat kan permusuhan itu. Nah, asalnya damai jadi. Nah, lalu kamu bikin marah kubu sebelah. Padahal ini sengaja diulah, di anu, di apa, dipermasalahkan. Wa summiyat hadhil waqi'atu, dan dinamakanlah kejadian ini Dinamakanlah kejadian ini biwaq'atil Jamal. Kejadian perang Jamal. Perang Jamal. Kenapa? Lianna ummal mukminin Aisyata. Karena Sayyidah Aisyah Karena Sayyidah Aisyah Padahal kan ibu, aturannya ibu ini kan kada usah umpat perang. Tapi karena keadaan memaksa, terpaksa sidin umpat perang. Karena Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha kanat rakibatan alal jamal. Adalah beliau ketika itu mengendarai unta. Nah, itu lalu dingarani perang unta. Hoi, banyak bukunya, jangan di sini meletak. Bawa ka ambin aja. Tak tahu tadi kusuruh ka ambin aja, ikam ni banyak nang diletak. Ganggu kawan. Jadi jar Siti Aisyah tu kalah, ada jua kisah kalah tu lah, tertangkap Siti Aisyah tu rasanya kan. Lalu diapa, dibawa kepada Sayyidina Ali, diamankan, artinya diamankan lah, kada diapai, diatarakan ke Madinah. Jadi Siti Aisyah tu andak di, jaka di unta kan, pakai napa, pakai sekadup, diatarakan sampai ke Madinah. Nah, matarakan ini ninja, matarakan ini buah ninja. Nah, biar sampai ke Madinah, Siti Aisyah menyangka nang maatar ni lalakian. Sakalinya biar sampai ke Madinah, Siti Aisyah masuk ke rumah, bubuhan ninja ni baparak, artinya kan, nah, ke sini kami sudah maatar pian, buai, kami permisi nah bulikan. Dibukainya pakaian, bibinian misalnya bataan. Itu terharu Siti Aisyah ni kan. Artinya haratnya Sayyidina Ali ni menghargai ibu nih. Kada mau lalakian matarakan, bibinian jua. Bibinian nang jaga-jaga, oh. An, itu kisahnya tu aja. Tapi binian ni pakaian kaya menyamar gitu kan. Ada kisahnya kaya itu. Jadi Sayyidina Ali tu memperlakukan Siti Aisyah tu dengan baik. Nah, tapi akibatnya di ke belakang hari bubuhan Syiah itu membenci banar lawan Siti Aisyah. Jadi dicari-cari banar kan, nah, hal-hal nang memburukakan Siti Aisyah tu. Nah, jadi pokoknya inya tu ya lantaran ada kepentingan politik lah. Syiah tu kan karena kepentingan politik, kisahnya dari mendukung Sayyidina Ali, padahal politik dari jua. Lalu Siti Aisyah nang diburuk-burukakannya. Sampai-sampai kan urang Syiah tu beranggapan Siti Aisyah itu telah mengkhianati Nabi, bersekongkol Siti Aisyah itu dengan Hafsah karena sama-sama anak Abu Bakar dan Umar. Nah, itu kan. Jadi kan harapan tu supaya nang abah pulang menjadi pengganti Nabi. Padahalnya kaya itu, Siti Aisyah tu lawan Hafsah tu bersekongkol. Tawaan terus. Bah, kitabnya buka tuh. Berikutnya apa? Bacanya pulang. Mana? Tunjuk. Wa summiyat Tsumma amara Aliyun. Kemudian memerintahkanlah Sayyidina Ali radhiyallahu an biraddiha, mengembalikan Siti Aisyah ilal Madinati, ke kota Madinah. Berarti kalah berarti. Kalah, lalu kan Siti Aisyah ini dibulikakan. Ma'a akhiha Muhammadin, bersama saudaranya Muhammad, saudara itu Muhammad itu saudara sebapak lah. Muhammad bin Abu Bakar itu saudara seabah. Nah, Muhammad itu tahulah anak tirinya Sayyidina Ali. Jadi Abu Bakar itu kan kawin lawan Asma binti Umais, melahirkan anak laki-laki ketika haji wada, dingarani Muhammad, Muhammad bin Abu Bakar. Nah, Muhammad Abu Bakar ini sahabat kananya, 3 bulan umur Muhammad ini wafat Rasulullah. Jadi waktu haji wada beranak, Abu Bakar kawin dengan Asma binti Umais. Nah, waktu haji wada lahir, kan haji wada tu Julhijjah, bulan Julhijjah lahir, Muharram, Safar, Rabiul Awal, 3 bulan umur meninggal, wafat Rasulullah. Nah, jadi kada tahu pang lawan Rasulullah, cuma sejaman lawan Rasulullah lalu Muhammad tu sahabat. Nah, jadi Muhammad ni karena abah Sayyidina Abu Bakar lalu punya napa jar urang tu, punya garis darah keturunan hebat lah. Nah, urang dekat lawan Siti Aisyah pulang. Nah, Siti Aisyah kan jadi nang urang disegani jua di kalangan sahabat. Nah, lalu Muhammad ni kan masalah politik ni kan termasuk diperhitungkan jua. Cuma sayangnya Muhammad ni kada sekubu dengan Sayyidina Ali, kada bakumpul di kubu pihak Siti Aisyah. Nah, itu. Jadi bulik Muhammad mimpinakan. Wallahu alam Muhammad inilah apakah umpat Sayyidina Ali? Itu lah ditahu tak. Masalahnya pulang Sayyidina Ali ini kan mangawini Asma. Nah, Asma itu kan imbah wafat Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali mangawininya. Baanak Abu Bakar, baanak Muhammad sudah. Jadi Muhammad tu anak tirinya Sayyidina Ali. Kenapa Sayyidina Ali mangawini Asma? Karena Asma ini sebelum kawin dengan Abu Bakar, kawin dengan Ja'far dan banyak baanak. Nah, lalu Sayyidina Ali ini mungkin selain sidin kawin itu kan ada suatu napakah alasannya, ditambah lagi manggaduh kamanakan. Anak dangsanak saurang kan dari Asma nih, jadi sekaligus kan ngawini mamanya, jadi kamanakan saurang. Anak Ja'far. Nah, jadi Asma tu tiga ikung bisi laki. Abu Bakar, Ja'far dulu. Abu Bakar nya Ali. Satu wanita, tiga suami sahabat Nabi. Kayapa di akhirat kena, siapa ampunnya? Nah, Ja'far kah, Abu Bakar kah, Ali kah ampunnya? Nah, Abu Bakar. Kenapa? Karena nang paling tinggi derajat ketakwaannya adalah Abu Bakar. Nah, maka Asma itu akan menjadi istri Abu Bakar nanti di akhirat. Bahari kaya itu. Jadi ada misalnya bini kan, bini tuan guru kan, mati tuan guru, lalu bini tuan guru dikawini oleh tuan guru pulang. Nah, untungnya lih dua kali balaki tuan guru. Ada lagi kam tahu lah? Ada bini nang kaya itu. Nah, aku sambat kam tahu ai urangnya. Ada. Tokohnya tu familiar aja, familiar. Bah tuan guru malapas, ada tuan guru anu pulang, manangkap pulang. Tapi kira kayapa ya? Hah, kayapa kira urangnya? Nah, dari itu sahabat kan. Nah, familiar aja tuh. Oi, handak badiri kah jua? Nah. Nyaman ini nah, nama razia nah. Ini berukup jua nah. Oi, handak badiri kah? Ha? Mana utuh tadi? Nah, bah ada utuh bersih dah. Wah, segar dah utuhnya. Apa jua handak badiri kah? Biasa kali berukup kudiriakan. Babunyi kada belnya? Jujur jua leh. Iya, aku ai kada babunyi kada pakalah aku. Nah, itu. Jadi Abu Muhammad ini adalah saudara sabapak dengan Siti Aisyah. Mu'azzazatan mukarramatan, dimuliakan dan diagungkan. Nah, kadada mentang-mentang sidin misalkan kalah perang lalu dianggap, nah, kaya apa ngaran kalah perang tuh, dianggap hina, kada, dimuliakan Sayyidina Ali tuh. Padahal mana tuhanya Sayyidina Ali lawan Siti Aisyah, tuha siapa? Tuha siapa? Tuha Sayyidina Ali. Jauh tuha Sayyidina Ali lah Aisyah tuh. Tapi Aisyah ini tinggi derajatnya. Kenapa? Sidin bini Rasulullah. Kan, kada boleh memperlakukan bini Rasulullah dengan apa? Dengan apa jar urang tuh? Dengan tidak ramah atau tidak hormat. Wa dzalika, dan kejadian itu, sanata sittatin wa salasin. Nah, kada bisa nulis Arab Melayu. Kejadian itu tahun sittatin wa salasin, 36 Hijriyah. Nah, tahun ke-36 Hijriyah. Itu kejadiannya itu. Jadi ini artinya sejarah kelam, artinya sejarah kelam. Kenapa jadi kelam? Karena kita mengisahkan jadi kita sedih. Apalagi kalau menghadapi, naudzubillah min dzalik, kan menghadapi fitnah nang kaya itu. Di mana kita berada, lo kan bingung. Nah, sama sahabat Nabi, ya, sama murid Nabi. Nah, ternyata saling berijtihad lalu tidak sepakat sampai terjadi pertempuran. Nah, cuma kita sebagai generasi di bawah ini, kita berkeyakinan mereka semua diampuni Allah. Itu. Ad-darsur rabi' wa salasun, pelajaran yang ke berapa? 34. Mufawadatu Muawiyata fil bai'ati, perundingan Muawiyah dalam pengangkatannya. Nah, lalu Muawiyah ni apa jar urang tuh, terinspirasi kan ngarannya, terdorong. Nah, apa tuh ngarannya terdorong tuh? Terobsesi. Terobsesi untuk menjadi khalifah jua. Padahal saat itu Sayyidina Ali nang jadi khalifah. Tapi dianggap kekhalifahan Sayyidina Ali itu kada sah oleh kubu Muawiyah. Maka jangan sampai kosong. Atau mungkin anggapannya itu tapaimbai. Nah, karena tapaimbai, maka masing-masing mempertahankan diri. Nah, iya pulang ini kena, pecah pulang perang. Ursila qamisu Utsmana, telah dikirim baju gamis Utsman, alladzi qutila fihi, yang beliau terbunuh padanya. Jadi sidin waktu dibunuh orang makai baju ngintu. Wa huwa mulattakhun biddami, dan baju itu bercelumur darah. Ila Syam, ke Syam. Nah, di Syam ini kan gubernur atau bawahan Utsman adalah Muawiyah. Itu toh, sedangkan Muawiyah ini bakaluarga lawan Utsman. Nah, ketika Sayyidina Ali setelah jadi khalifah tidak menindak langsung kepada para pembunuh, lalu terjadilah, nah, kesalahpahaman itu kan jadinya. Lalu di situlah muncul, nah, jadi apa? Jadi suatu pertengkaran antara dua kubu. Fakana dzalika, maka jadilah itu sababan sebab fi izarati ahli Syam, fi izarati ahli Syam, di dalam membikin marah, membikin marah penduduk Syam. Jadi bubuhan raja lawan jajaran-jajaran istana kadang kan, nah, handak membalas dendam, menuntut. Wastaghalla Muawiyatu hadza syu'ura famtana'a min an mubaya'ati Aliyin wa akhadha yutalibu bidami Utsmana wal qisasi min qatalatihi, wallahu a'lam.